Karai Kasang mung, shi hpe kamsham na, shi hpe nawku daw jau na, shi chyu sha Madu re ai, shi n dang di lu ai, hpa n nga ai hpe kamsham shangun mayu nga ai re. Yawng ni ngwipyaw ai, a lu ai nhtoi rai nga u ga law. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Dap hpawt, Karai Kasang a mungga hpe jawm hkam la lu na matu gaw, Karai Kasang n dang di lu ai, hpa n nga ai hpe kamsham nga ga, ngu ai mungga hte arau sha jawm hkam la ga law. Chyum daw npawt hpe hti na re. Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 11, kaji 22. Yesu htan let, Karai Kasang hpe kamsham nga mu. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, kadai rai timung, ndai bum hpe nang baw mat nna, nawng hta htawt bang mat u, nga nna kam shut ai myit n rawng ai sha, tinang tsun ai hte maren byin na ra ai, kamsham nga ai rai yang gaw, dai lam byin na ra ai. Bai, langai hpe bai hti na re. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 11, kaji 40. Yesu gaw, nang kam n yang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang nang mu lu na rin dai, ngu nna ngai tsun sade ai n rai ni? Ngu nna shi hpe tsun wu ai. Bai, langai mi gaw, Hebre hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11, kaji 1 rai nga hku re. Makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai ni anhte Yehowa Karai Kasang gaw ndai mungkan dang hta tu matu, hkrung mahkrung, yawng hpe hpan da ai wa rai nga hku re. Yawng hpe up hkang ai wa re majaw, yawng mayawng hpe jaw ya lu ai wa, yawng mayawng hpe dang di lu ai wa mung shi rai nga ai. Karai Kasang n dang di lu ai, hpa n nga ai hpe anhte myit kraw mahkra hte kamsham ra nga ga ai. Anhte ni gaw tengman ai Karai Kasang hpe hkap la kamsham nna, hkye hkrang la ai hkrum ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte ni gaw hpan wa ningsang chye wa ning jang, hkawhkam ni a hkawhkam, htani htana asak hpe jaw ya ai Yehowa Karai Kasang a kasha nan rai nga saga ai. Karai Kasang mung, shi hpe kamsham na, shi hpe nawku daw jau na, shi chyu sha Madu re ai, shi n dang di lu ai, hpa n nga ai hpe kamsham shangun mayu nga ai re. Madu Yesu gaw mungkan ga kaw shinggyim hkum hte du sa ai shaloi, Karai Kasang a dang di lu ai lam hpa n, Karai Kasang n dang di lu ai lam hpa n nga ai hpe tat tut madun dan lai wa sai lam, Chyum laika ni hta mu lu nga ai hku re. Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 9, daw kaji 14 kaw nna 28 hta anhte hti wa yu ai shaloi gaw, hpa baw ni hpe mu lu ta nga yang, n chye shaga ai nat gaw ma naw kaji ai aten kaw nna, ndai ma hpe jahten kau lu hkra nga nna, ma hpe wan hte bang dat yu, hka de bang dat yu, law law lang ma asak hpe shi gaw la kau mayu ai wa rai nga ai hku re. Dai shaloi ma kawa gaw Madu Yesu hpe ndai lam ni tsun dan wu ai. Shaloi Yesu gaw, kawa tsun ai ga hpe, nang rai lu n yang gaw, ngu ai kamsham myit rawng ai wa gaw, hpa mung rai lu nga na, hpe shi tsun wu ai. Dai shaloi jang ma kawa gaw, ngai kamsham nga nngai. Nye a makam masham, nye a n kam n sham ai myit hpe naw matsan dum ya e, nga nna Madu hpe jahtau tsun wu ai. Yesu gaw dai hpe mu nna, n chye shaga nna, lahpang ai nat e, ngai nang hpe htada de ga, shi hta na pru mat wa u, htawm hpang e, galoi mung bai hkum shang nit, ngu nna daru kau wu ai. Dai shaloi jang, dai nat gaw ma hpe kahchan kau da nna, ma mung kalang ta gumpye galau mat na, shawa masha ni gaw si sai shadu ai, rai timung, Madu gaw bai shi hpe bai sharawt la ai. Dai hpe sape ni gaw Madu Yesu hpe san ai, Madu e, nang gaw nhpa rai, gara hku rai nna, rai n lu n ta, ngu na san ai shaloi, ndai zawn re ni gaw, kyu hpyi ai, kamsham ai hte, kyu hpyi ai hte sha n rai yang, n pru nga ai, nga nna Madu Yesu gaw sape ni hpe bai tsun ai re. Dai hta sha n-ga, dai ni Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai kabu gara shiga laika ni kaw mung, Madu Yesu gaw machyi makaw re ai ni, myit kyaw ai ni, lagaw hten ai ni, hkum katsing si ai, manggang ana kap hkrum ai, nat shung ai, ndai zawn re ni ngut nna, 38 ning tup machyi hkrum ai ni hpe shamai shatsai ya lu nga ai. Nga lahkawng hte muk tawng manga hpe mung shalaw jahtam ya lu ai, ya lu nga ai hku re. Dai majaw, Madu Yesu galaw dan ai lamik kumla ni gaw, anhte ni yawng hkra law law hpe mu lu hti lu na saga ai. Dai hta sha n-ga, Madu Yesu gaw lup hta rawng ai 4 ya na sai Lazaru hpe mung si ai kaw nna bai hkrung sharawt dat wu ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw ndai Chyum laika hpe tsun da hku re. Yesu gaw, nang kam n yang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang nang mu lu na rin dai, ngu nna ngai tsun sade ai, n rai ni, nga ka da ai hku re. Dai ni anhte mung Madu Yesu hpe kamsham ai ni law law gaw, Madu Yesu hpe kamsham jang, Madu Yesu galaw ai namik kumla ni, hpung shingkang ni hpe anhte law law hkam la lu, mu la lu na rai nga ai hku re. Bai nna, Karai Kasang n dang di lu ai, hpa n nga ai hpe anhte kamsham sai ni rai yang gaw, anhte shi hpe nawku daw jau ra ai, aten jaw ra ai, kanawn mazum ra nga ga ai hku re. Dai gaw anhte a matu sha n rai nga ai, anhte ni chyeju hkam la na matu rai nga ai. Anhte ni a myit ru yawn hkyen ai, hkrap ngu hkrap ngoi ai lam ni, bai nna anhte sum katut ai lam ni yawng gaw, Karai Kasang hpe myi kraw kata kaw na akyu hpyi ap nawng da ra nga ga ai. Dai ni anhte yawng hkra hkrum hkra nga sai, kadai mung kadai hkrum hkra ai, n kam tsun ai, ngu ai sha rai nga hku re, yawng gaw tsin-yam hkrum hkra nga ai, shada mung n lu karum lu ai. Dai re ai majaw gaw, ndai gaw Karai Kasang sha dang di lu ai, Karai Kasang n dang di lu ai, hpa n nga ai, ngu ai, kamsham myit hte n-gun la ra nga ai hku re. Dai ni anhte gara hku Karai Kasang gaw kyu hpyi sit shang na i nga yang, lusha gam kyu hpyi let Karai Kasang gaw sit shang ga, shakut nna akyu hpyi ga. Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai da ai, Karai Kasang gaw dang di lu ai, dang di lu ai hpe mung anhte kam ra nga ga ai hku re. Karai Kasang hpe kamsham let mahtai hpe mung anhte la nga ra ai hku re. Hebre hpung sha ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 11 kaji 1 hta, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a la, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai ai, ngu ai hpe Chyum laika hta tsun da nga ai hku re. Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai gaw, Yesu Hkristu hta myit mu myit hkut ai hte sep kawp kamhpa ai lam rai nga ai. Bai nna gaw, tinang tau hkrau nna chye da ai lam n nga ai sha, lahkam shang ai lam re. Karai Kasang gaw anhte ni ndai dinghta mungkan hta sak hkrung nga ai aten anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai. Anhte ru tsang ang hkrum wa ai aten ni hta galoi mung lakawn la na hte karum na jin nga chyalu re ai hpe, anhte Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 46 kaji 1 hta mung hti la lu nga hku re. Yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang tsun da ai chyum ga ni gaw, anhte a matu n-gun kaba rai nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte ni hpe yaw shada lam law law nga nga ai law. Karai Kasang gaw anhte ni hpe jai lang mayu nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang grau grau dan hkung wa lu na matu, anhte ni gaw jai lang hkrum ai ni tai ra nga ai. Karai Kasang hpe ai n kam ai ni gaw kaning re ni re ta nga yang gaw, shinggyim masha nyan hte Karai Kasang hpe n lu mu ai, tinang a atsam hte mahta nna nga pra mat wa ai majaw mung rai nga ai. Shanhte ni gaw Karai Kasang a lamik kumla, ngai gaw Karai Kasang re ngu na, Karai Kasang lamik kumla ni gade madun dan timung, shanhte n lu mu ai, n lu kam lu ai, dai hku byin taw nga hku re. Dai re ai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a lamik kumla ni gade madun timung, shanhte n lu kamsham lu ai ni rai nga ai. Dai gaw, Satan gaw shanhte hpe myi pat da hkrum ai ni rai nga ai. Dai zawn, Karai Kasang hpe n kamsham ai ni hpe Karai Kasang n dang di lu ai hpa n nga ai lam, htani htana Karai Kasang re ai lam hpe tsun dan lu na matu mung, dai ni Karai Kasang ra sharawng nga ai re. Dai ni anhte lai wa sai September 10 a shani hta byin ai Shali hkap a lam hpe mung, anhte ni yawng mu chye lu sa na re. Dai ni shi si mat timung, shi galaw da ai magam bungli ni, Karai Kasang a hpung shingkang ni gaw, ndai mungkan ting gara mat wa nga ai hku re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte ni gaw, Hkristan ni a makam gaw Karai Kasang hpe n mu lu timung, kamsham ai, n hkam la lu ai lam ni nga tim, kamsham ai. Karai Kasang n dang di lu ai hpa n nga ai ngu ai hpe kamsham ai, makam masham rai ra nga ai hku re. Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap lu na matu gaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai Yehowa Karai Kasang hpe anhte a myit kraw lawang mahkra hte kamsham ra nga ga ai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai re law.